Engka memang totu aturan. Ada aturan itu di dalam rumah tangga, termasuk sunnah. Istilahnya tania makkeda wajib, sunnah mi hukumna. Tapi itu ada berkahnya, keberkahan. Jadi saya sering sampaikan itu, memang engka aga-aga tu najama Nabitta, dan itu menjadi sunnah selamanya. Yang paling sering itu Rasulullah lakukan adalah sisa makanannya dimakan oleh istrinya. Jadi, istilahku ya sederhana, makkeda sesanna Nabitta itu barakka, itu sederhana. Istrinya itu kan wae pellana Nabitta, kupinna Nabitta, dia minum sisanya. Sampai-sampai kan ada hadis itu yang Aisyah nappa nisseng makkeda tania pe golla utari kopinna Nabitta na, nainung mani sesanna Nabitta to. Kadang kana kibua wae pella Aisyah, na tania golla kasi natari pajjeni. Iya, pajje natari tapi kade nissengngi. Sehingga Nabi meminum kahwa, kopinya itu dia minum. Nappa benena marenge, maddenge millau makkeda de sesanga aja tapuraiwi. Nabi mengatakan, "Tidak, saya tidak sisa, saya mau minum semua ini." Nasaba nisseng Nabitta makkeda salai ro batena, dero kasi nattungkai. Karena Nabi tidak ingin kalau dia rasakan, makkeda tania golla, Nabi mau habisi, tapi nasittaiwi. Nasittaiwi Nabitta, nappa natutu pa, limanna napake tutu iyaro kacana Nabitta, nappa nagetteng, nainung, tappa napporakeng apa. Pajje, bayangkan iku dua siru, pajje nasi kaca. Gitu. Bayangkan nih. Ya, jadi memang dari situ ketahuan. Tapi Nabitta itu dia minum tidak pernah, de nengka nabaruba raut mukana. Jadi makkiro, jadi makanya sebenarnya itu barakka begitu. Ternyata engka ko kitta, narampe tau panrita, makkeda iya ko engka, tapi de nasalamana, Bu. Iya wita penjelasanna gurutta, Jumat pertama, subuh Jumat pertama setiap bulan, bulan Hijriah. Jadi ko Jumat pammulangi, misalnya Jumat pertama bulan Muharram, Jumat pertama bulan Zulhijjah, Jumat pertama bulan Zulqa'dah. Itu jadi setiap Jumat pertama setiap bulan Hijriah, itu subuh Jumatnya, yala iyaro sesanna lakkaitta ninung. Jadi de nasalamanya. Ko menurut penjelasanna, jadi setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Misalnya bulan Zulhijjah, Jumat pertama subuh ya kibara wepella. Tapi di dalam kitab itu ada doanya. Ibacangi inna anzalnahu. Inna anzalnahu ku igarui. Igarui to, igarui wepella mengikuti arah tawaf, nappa yattodokengngi ro siru ko tengngana. Nibaca inna anzalnahu. Iya paniakka iyaro siru ko paje macenne iyaro wae. Jadi itu caranya. Kemudian yalengngi lakkaitta ninungngi sesanna, kemudian kita minum baru membaca surah Al-Kautsar. Inna a'taina. Makkedai penjelasanna poro to panrita, degaga makkunrai lai caraikan okko lakkainna, ko iya tu naamalkan. Nah, itu. Tapi tingerangi hanya subuh Jumat pertama setiap bulan. Jadi inna anzalnahu ibaca, tapi diaduk mengikuti arah tawaf. Igarui mengikuti arah tawaf. Jadi nappa yattettukeng iyaro sinru'e. Ko maccenne wae, iya paniakka ero sinru'e ko paje maccenne iyaro wae. Kan igaru kopie to, igaru tengnge, karena ada gulanya, itu diaduk mengikuti arah tawaf, berlawanan dengan arah jarum jam istilahnya. Nappa iyattettukeng ni bacangngi inna anzalnahu. Selesai pi maccenne, nappa yakka menre siro. Iyaro ipake maggaru. Kemudian, yalengngi lakkaitta ninung, sesanna kita baca surah Al-Kautsar baru kita minum. Inna a'taina. Degaga tau iceraikan. Tidak ada yang diceraikan oleh suaminya yang mengamalkan itu. Makanya di arone ko meki amang, tacappuri kopitta ko subuh Juma'i. Kalau mau aman. Itu amalan. Kemudian yang sering juga Nabi lakukan adalah mandi bersama dengan keluarganya, mandi dengan istrinya bersamaan. Sehingga Aisyah itu tahu betul tata cara mandi junubnya Rasulullah karena sering mandi bersama Nabi. Tapi upasang ya, yaitu dio junnu e dua rupa. Dua rupa, memang dua hadis. Engka majjenne sempurna, engka to de. Jadi engka tu majjenne sebelum mandi berwudu. Hanya mengusap kepala sampai telinga, tidak mencuci kedua kaki. Tapi iya ko de tabissai ajeta ko majjenne ki pammulang, pada saat mandi, de niyakka ajewe pole ko lantai. Menempel di lantai. Wedding yakka amputue mi yakkai monri, tapi menempel i kariki yolo, atau diangkat di depan menempel i amputue monri. Selesai matu dio, nappai bissai ajewe, dena to majjenne. Karena masih bersambung, mualat istilahnya. Tapi pada saat mandi tidak boleh menyentuh kemaluan tanpa pelapis. Kamakiro. Ternyata menurut penjelasan alena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah, mandi junub seperti ini itu hanya dilakukan oleh laki-laki. Iyanaro dio junnu'na rone de nalettu jenne'na. De naselesaikan jenne'na. Untuk perempuan diselesaikan. Jadi di makkunrai ko dio junnuki, tausahakangngi tapalettu i jenne'na. Mencuci kedua kaki. Iyo poroanewe de. Aga perbedaanna? Makkeda iya koro penjelasanna, siapa laki-laki yang mandi junub, tidak menyelesaikan wudunya, maka dia tidak akan kena lemah syahwat. Nah, oke itu pabburana. Jadi itu aronewe untuk tidak kena lemah syahwat, mandi junubnya, wudunya tidak diselesaikan pada saat wudu pertama. Pura piccemme matu na langsung nabissai ajena. Jadi sisambung iya tu. Nah, itu untuk laki-laki. Tapi untuk perempuan diselesaikan. Nah, iya. Pak, itu dio junue kan mengambil air kemudian menyela-nyela rambut tiga kali. Supaya de nakennaki pendi ulu. Itu juga supaya tidak kena stroke. Itu bahaya ladde tu ko dio tena langsung ulunna nabolo. Itu bahaya. Makanya dari kaki dulu kita siram, apalagi ko wae macekke. Pada kalau daerah Wamena itu bau dingin sekali. Pada wae esa. Dari warna ungu, watakkale ko to pura dio. Karena dingin sekali. Jadi saya rasakan itu sangat dingin. Maka te macekke waena ko Malino ai de yase pi Wamena. Iya, karena itu dingin sekali itu airnya. Jadi itu penting supaya aja nakennaki. Kemudian terutama ro ko metoki tama, ako majjenneki okko ilaleng kamara mandi nengka WC, silakan baca basmalah tapi jangan dilafazkan, cukup dalam hati. Sebab de nawedding. Itu dimakruhkan. Termasuk sebenarnya itu wanita tidak boleh mandi dalam keadaan telanjang. Aja lalo. Karena di situ jin bersetubuh. Itu mpai makkunraie harus menggunakan kain basahan. Mega ko makkunrai naseng okko muki kamar mandi, Pak Ustaz? Bukan kamar mandinya, tapi terbukanya secara full itu tidak boleh. Jadi itu ampai mega tu makkunrai jin bersetubuh dengannya melalui situ. Nasaba jin itu kan tinggal di air. Iyatu ampai ko mabbenni wae ko tu kolang itu juga jadi bahaya. Nah, tapi yang paling banyak itu yang tidak boleh, saya pernah dapat di penjelasan gurutta. Iya ko koki wae massolo e. Biasa ko salo e dio to. Wae massolo. Nappa mangolokko kiro. Jadi tanpa menggunakan kain pelapis, itu bahaya sekali. Nah, okko itu nangka tau maderri mattampu, nappa tedde tampuna, malajang. Makkeda magi na laja tampuna, makkeda jin, sebenarnya itu adalah anaknya ifrit. Sebenarnya sudah lahir. Cuma tidak kelihatan. Itu karena jin bersetubuh dengan wanita. Itu makanya di makkunrai hati-hati ki. Hati-hati. Karena mega tu de naperhatikan itu. Utamanya anak-anak perempuan yang masih gadis, hati-hati. Jangan biarkan mandi dalam keadaan telanjang. Ja lalo tasuro dio, terutama itu kui di wiring saloe dio ki mangolokko wae massoloe. Nah, itu yang bahaya. Itu karena jin bersetubuh di situ, kemudian koni tu nangka biasa to mattampu, na tedde tampu, na makkeda malajang. De na lajang. Memang jin yang dia lahirkan. Nah. Mega tu makkoro. Iyana tu nangka ko napercaya te nasa, oh, engka na anunna, anak turu salona. Nah, dari situ. Karena memang jin. Jadi jin kan begitu. Jadi makanya hati di makkunrai harus hati-hati. Termasuk di saat haid. Itu hati-hati. Karena jin bersetubuh di situ. Pa emeto tu makkunraie dalam satu bulan itu, dalam satu minggu minimal tiga kali mimpi buruk. Minimal tiga kali mimpi buruk. Engka lalo makkunrai de namona wenni-wenni mimpi buruk. Magai karena biasa ucapannya tidak tercover. Patu makkunrai ko kurangi sikkiri'na, kurangi bicaranna, tetap tu mimpi buruk kalau malam. Iya. Pa iya ko de nassu maneng iya tu melo e napau, katulu-tulu majatu. Iya. Makotiha. Dan itu dalam ilmu neuroscience. Jadi itu wanita kan sampai 9.000 sampai 12.000 kata dia harus ucapkan dalam satu hari. Iya, na de na manenna tu. Iyana tu namaderri katulu-tulu makalele, mapeddi maneng alele ko motoi. Nasaba tidak tercover itu. Ah, iya tu ampai makkunrai makanja ko mega sikkiri'na supaya terpenuhi. Iya tu. Iya tu ampai na makkunrai na arone de na pada nanna'na tu. De na pada tu. Iya ko na tatio gare kong kana TK e. Na pole sikolangnge tatanai makkeda dapat berapa. Palingan makkedami sama kemarin. Iya. Makkeda apa dipelajari tadi, kada sama ji kemarin. Ya bang itu, yo putu kona makkunrai tanai. Dapat berapa nak? Wih, cantiknya ibu guruku, napau mana pakai baju begini, temanku begini. Bo, de na paja manenna. Pak makko metoi. Ya. Tapi itulah yang membuat wanita tidak, istilahnya tidak mimpi katulu-tulu makaleleang. Ketika semua itu tercover, makanya wanita itu disuruh